saco da parte. No xe che smaca tanto. Ricky! Están chiamando Riccardo, forse. Lì sono di Paolo. Te lo mangiavi subito quando te lo offrivo, è mica vero che... No. Ah, no. Questo qua no è. Dio boia. Questa. che i ga fermà, se no vegnevo la strada. Questo Bresciani, soto fotografo. Vai, vai. No so la sima registrà. Ah, no. Parla proprio. Andate su, per favore, andate su. Andate su. 100.000 caseta! Toca del GT Turbo davanti.